tiene como una semana, no, tiene como 2 semanas que la verdad no la arrancamos, no la hemos usado. Vamos a echarla a andar. Y aprovecho porque quiero hacerles 2 comentarios respecto al arranque de la moto. Número 1, cuando la echen a andar, antes de que ustedes se suban a su moto y se arranquen, al menos déjenla calentando 2 minutos, al menos 2 minutos. Y número 2, cuando ustedes le echen a andar y arranquen la moto, no empiecen a acelerarla, porque finalmente el aceite, cuando recién ha hecho andar, el aceite todavía no llega a todas las partes del motor y todavía no ha lubricado como debe de lubricar todas las partes del motor. Entonces, ese es el consejo que yo quería darles, ese par de consejos. Vamos a ver cómo suena. Ahí está la bomba. Miren, aquí ya marca temperatura, ya no está en low, ya le podemos dar sus acelerones. Así suena. Primos, primas, cuídense. Hasta aquí el video. Espero les haya gustado. Espero haber complacido a la persona que me decía, oye, échala a andar a ver cómo suena. La verdad es que es una chulada. Al llavazo. Así suena. Adiós, primos y primas. Cuídense.